uri a ni te ni ni na ni ni a to nanga uri ni ni zwi itisa hani ngori ni tshe girlfriend. Tshiṅwe tsha vhuraru tshanga ndi nnḓu yes u ka muroho. Awe lushaka ndo vhuya nṋe nyanenge wavho ane vha mu funesesa nga dzina ndi pfi Glenda Khomba ya Nḓou ndi khou vha ṱanganedza kha vhubveledzi ha zwa YouTube ndi khou ri kha vha pfhe vho vhofholowa ndi hayani vho swieleliwa. Zwino ṋamusi ndi tshi khou ḓa na ḽiṅwe fhungo ḽine ha ha ḽi khou fhisa vhukuma nahone ḽi tovha fhungo ḽine ḽi na ḽi na zwigwada zwivhili zwa vhathu hu na vhaṅwe vhane vha tendelana nazwo hu na vhaṅwe vhane vha ri hu na vhaṅwe vhane a ri ḓi uri kana vha kho to ri a ri ḓi ha na. Zwino nṋe ndi khou ḓa na musi ndi tshi khou ḓisa muhumbulo wanga na zwine nṋe nda kho vhonisa zwone ende vha humbule zwino shumela nṋe a zwi nga shumeli vhone ende zwine zwa nga shumela vhone na zwi ntshumeli. Ndi zwone hezwo. Zwino mulovha ho mbo ḓi vha na fhungo hafha kha Twitter ḽi tshi khou amba nga ndi kho nṋe ndo to ṅwala Twitter nda sumbedzisa uri hone arali a sathu vha mala vha songo mu vhidza daddy kana papi arali vha tshi tou vha na mikhwa ṅwana wa mianga kha vha mu vhidze uri malume khotsi muhulu khotsi munene. Zwino heḽo fhungo ḽa sumbedza ḽi no khomenthiwa nga vhathu nga maanḓa vhathu vha tshi khou dzhena vha tshi khou amba nga heḽo fhungo u swika ḽi tshi ri swikisa kha fhungo ḽa uri zwino o ralo a sathu ni mala a ni mu kuvheli na ha tei no u kuvhana. Ndi tshi khou sedzulusa uri ḽo bva gai ḽi sumbedza ḽi fhungo ḽo thoma ḽa discussiwa hanefho kha Twitter ndi mulovha kana ndi mbamulovha thi na vhuṱanzi. Zwino nṋe nda mbo ḓi ri ndi tshi khou ḓisa nga muhumbulo Nda ri, Zwino ṋamusi kha hafha kha YouTube ndi khou ḓisa zwithu zwiṱanu zwine ni musidzana a ni tei u zwi ita zwine zwa vha dzi wife duties zwine zwi itwa nga mufumakadzi arali ni tshe girlfriend sa nṋe ni kha ḓi pfi girlfriend ya mukene ni songo ita zwithu zwine zwa pfhi zwi itiwa nga mufumakadzi wa mukene nga nnḓa ha musi hu ḽa uri ni kho to tendelana khazwo kana hu zwithu zwine ini na pfhesesa uri ni kho to zwi funa. Zwino nṋe na nṋe ndi a ita ndi na nṋe ndo rali ndi ita zwithu zwine nda pfhesesa uri ndi khou zwi funa nga tshetsho tshifhinga tshine nda tshi funa a zwi kombetshedziwi muthu ndi kha relationship a si mbinganoni a ri ngo to saina thi zwino. Okay ndi ḓo vhala zwithu zwanga zwiṱanu zwine nda kho pfhesesa uri ni musidzana a ni tea u zwi ita ende trust me hezwi zwithu zwi ḓo ni thusa arali na nga zwi tevhedzela. Oh tsha u thoma dzi maimo a thi ḓivhi uri ndi kho ḓo zwi amba zwone nga tshivenḓa na mara nga tshikhuwa ndi nga tori dzi titles zwo pfhi vhone zwa zwino vhone zwa zwino zwo ḽa zwine ra ri hezwi ri tshi khou pfha na zwi vho pfhi vho miya vhana mufumakadzi wanga mini mini he vhana hubby my wife ri kho ḓi to dzhola ri vho to vhidza nayo madzina zwi a dina ngori the moment ri tshi thoma u vhidzana my wife mini ri sathu malana thi Ri tshi yo vhidzana baby darli ro no malana zwi vho tonga zwi childish ndi hone hune ra ri babe zwino ro pfhuka tshipiḓa hafha a u pfhukiwi stage ri to dzula kha stage tshithihi ra ita zwa stage tshetsho tsha vhu girlfriend na vhu boyfriend ri tshiya kha kha wife na husband munna na musadzi ri dovhe ri ite futhi zwezwo zwino elana na tshetsho stage. U pfukekanya ha zwiṱeidzhi hezwi ndi zwone zwine zwa ita uri ri tshi swika hangei ri tshi vho ṱoḓa u humela kha stage tsha u thoma zwi mbo ḓi thoma uri pfuḓela ri mbo ḓi soko pfha ungari a zwi tsha itisa zwone kana hu na muṅwe ane u khou vha childish kha riṋe ri vhavhili ende hu vha hu si hezwo na luthihi hu vha ho itwa ngori hu na zwe ra pfuka hafha fhasi kha ri thome ri ḓifhelwe nga hezwi zwa fhasi zwa baby love mini mini zwa madzina zwao ri kone u ya kha madzina vhukuma ane heyo it's a title ndi zwithu zwine ndi zwine na vha zwone nga tshetsho tshifhinga zwo ni tea zwino Thaidzo ndi yeneyo ni musadzi ni girlfriend ni songo vha musadzi okay ri khou pfuka ra ḓa kha tshipiḓa tsha vhuvhili tshipiḓa tsha vhuvhili ndi hetshi tsha musi ndi girlfriend hupfi ndi a ita na dzi wifely duties na dzine dza nga u kuvha u bika zwithu zwi no nga zwezwo hezwo ndi ḽone fhungo ḽine ḽo nga ḽi khou haka midzi mulovha zwino nṋe nga nṋe ni ndi ri hone u kuvha ndi pfhi ndi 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 khomba yanu ndi musidzana wanu Ndi a kuvha mara arali hu uri ndi nṋe ndi no khou ri ee ndi ḓo kuvha nahone ndi khou pfhesesa uri zwi khou bva mbiluni yanga a thi to vhetshelwa washini ya vha muladza hapfi heyi washini ndi ya Glenda u ḓo vhuya a tshi i kuvha hee hee. Thi ngo tholiwa thi shumi vhone nṋe ngori ndi tenda uri yes kha lufuno lufuno a si u kuvhelana lufuno a si u bikelana lufuno ndi musi muthu a tshi kho ntakalela na zwine nda vha nazwo kana na vhono vhuyaḓa vhune nda vha nazwo a tshi kho nṱanganedza nga iṅwe nḓila nga kana tshiṅwe na tshiṅwe tshine nda vha natsho. A zwi ambi uri ndi kho ndi lufunoni hupfi ndo no shanduka ndo no vha miya mukene kana ndo no vha muthusi wa mukene. Hee vhasidzana ra ḽi fara ngo ralo ḽi ḓo ri zwi ḓo ri zwela ḽi ḓo ri zwimbela. Zwino ni musidzana arali ni no bika bikani ngori ni khou funa muthu waṋu ni khou ṱoḓa u ṱaḓula muthu waṋu ni songo bika ngo pfhi ini na musi wai ni songo bika mulandu waṋu ndi mini. Hezwo zwi vhudzwa mme a muṱa zwi vhudzwa o malwaho upfhi hai ini a ni tsha bika ini a ni tsha itisa zwone mini mini zwi a pfala hezwo. Zwino a thi pfhi mulovha upfhi ndi a replaciwa thi replacelwi bodo thi nahone a thi pfhi zwi tshi vhavha upfhi ndo replaciwa ngori nda sa kuvhi ndi to ḓi ambela nda ri nda songo maliwa ndi zwone nda ndi sa zwi iti ndi tshi ita tshithu kha ndi ite zwi tshi khou bva zwi tshi kho to bva mbiluni yanga ndi tshi ita tshithu kha ndi ite tshithu ngori ndi kho ṱhogomela ndi khou funa u zwi ita not ngori ndi tea u zwi ita. Hee ndi tshe girlfriend khaladzi yanga a thi thu mali. Tshiṅwe tsha vhuraru tshanga ndi nnḓu yes u ka muroho u ka muroho thi zwi ḓa nga hetshi tshipiḓa okay arali kha tshipiḓa tsha number 4 kha number 4 ndi vhuimo hanu sa girlfriend zwi tshi ḓa kha lushaka ni girlfriend ni songo ṱoḓa upfhi Thi ni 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 musidzana wa ndi musidzana waṋu uya ni ane a ri na vhuṱanzi uri matshelo ni a vuwa no pfuluwa na pfhi musidzana wa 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 Jonathani na na musi ni tshi pfhi musidzana wa Peter. Zwino ri khou amba hezwi zwi no nga hezwi zwino uri muthu o swika hafha kha vhutshilo ha muthu a songo swika a shandula dzi rules a tshi vho tou nga ene ndi ene mme a muṱhannga ngori ini na ṱuwa no mu luṱanya na mashaka awe ni tshee musidzana wawe. Ni tshi ṱuwa u khou tea u dovha humela hangei mashakani awe hune a khou bva hone. Zwino u humelisa hani? Zwino ndi khou ri vhasidzana a ri ḓivhe dzi boundaries dzashu, a ri ḓivhe hune ra tea u ima hone hune ra tea u guma hone ngauri hezwi zwi determine uri zwa vhukuma no no vha muṱani habe zwino a ni family. Ni tshe girlfriend zwi means ngomu mutukana waṋu tshifhinga tshoṱhe family zwi tshi khou livhana na family u ya a yeṱhe kana zwi khou kwama ene a yeṱhe zwino ni songo mu luṱana na family yawe ini i vha ni tshipiḓa tsha u vha musidzana ndi a zwi ḓivha vhasidzana vha ḓo ri na vhaṅwe na dzi baby baby mama's boy yes hu na dzi mama's boy mara U a vha a khou ni prioritize nga zwi ngeno nḓila ine a khou vhona ngayo khou ni prioritize mara ni songo ṱoḓa u dzhia tshipiḓa tsha u vha family habe hu na vhaṅwe vhathu vhane vha pfhi ni vho pfha nga nṋe zwino ndi nṋe nṋe amba dzi fhele a zwi pfhi ralo. Tshipiḓa tsha vhuṱanu tshi khou ita hezwi ni tshi khou kona ni tshi khou kona u hezwi if naho ni sa kho tenda ni sa khou tenda u vheiwa kha dzi titles ne ni tshi khou ṱhonifha title yanu uri ini ni girlfriend a ni iti so so a ni pfhi mi a vhana mini mini thi ni sa khou dzhampa dzi title ni sa khou ita dzi wifely duties dza u kuvha na u bika ni tshi khou ya nḓuni nga nḓila ine na pfhesesa uri ini ni khou takalela yone kana ni khou pfhesesa uri hezwi zwi khou anana na zwine na khou funa zwone. Ni tshi khou mitha dzi boundaries ne zwi songo ita uri ni lekhe ṱhonifho ni si vhe na ṱhonifho kha hoyu muthu ane na khou mu itela hezwi. Naho ni tshi ita hezwi zwithu zwivhili ni khou hanedzana nazwo kana ni tshi khou zwi ita nga nḓila yane ini na pfha ni khou funa ngayo sa musidzana wawe ni songo ḽeka ṱhonifho muṱhonifheni ni kho ḓi hanedza zwezwo zwithu zwiṋa muṱhonifheni ni kho ḓi sende ni tshi khou ita zwiṱukuṱuku kha zwezwo zwithu zwiṋa naho a sa a sa anani nazwo kana a sa zwi funi mara ini a ni tei u to vha na ni tshi zwi ita hezwo zwithu ni tshi mu ita na mu ita ungari a ni muṱhonifhi kana na mu ita ungari a si munna enough no ndi munna hoyo muthu. Zwino hezwo zwithu zwi sia kha stage tsha uri mini u muṱhonifha hani ni tshi khou ita hezwi zwoṱhe hezwi zwithu zwaṋu thi. Ndi zwone zwino ḓo ni determine matshelo uri ini matshelo ni khou yo vha muthu ḓe nahone naho hapfhi muḓi zwa vhukuma ni khou wana ni khou fhaṱa ni khou fhaṱa muḓi ḓe. Ni a kona u zwi vhona ngori u amba ngoho hei vhasidzana hezwi zwinoni zwine ra zwi itesa hezwi ri tshe dzi girlfriend hezwi tshe mini a si zwone zwine zwa determine u dzula hashu na vhaṱhannga vhashu a si zwone zwine zwa ḓo ri swikisa kha muvhuso wa mbingano. Ndi vhanzhi vhane vho no zwi ita vho no kuvha vha ya kamarani vha itani vha itani mara muvhuso wa mbingano a vha ngo u wana. Ende arali hu ḽa uri Jonathani wavho ndi mufhiri wa nḓila kana vhone vha to kuvha kana vha to panga dzi resiphi ifhio na ifhio ine a i thu to vha hone fhano shangoni arali a tshi ḓo ṱuwa Jonathani a si wavho u ḓo to vha sia vho ralo na pani dzavho vho kuvha vha bvisa na muthethe no tshea no tshea thunzi. Ndi Jonathani hoyo ha ngo ḓo dzula vhutshiloni havho. Zwino hezwo zwithu ndi pfesesa uri a zwi determine ni songo pfha upfhi nala dzo swa ngori a ni ngo ita zwo teaho no. Arali ni khou pfesesa uri dzanga dzo swa it's fine ṱuwani kha vhane dzo a dzo ngo swa ngori naho to pfhi ni tou vha muhaga mungafhani ni tou vha muhaga u swika gai arali tshithu tshi si tshaṋu a si tshaṋu. Zwino vhasidzana ndi khou ri ḓi ṱhonifheni ni ite zwine na pfhe zwine na kho pfhesesa uri ini ni kho zwi funa ni tshi zwi ita arali a tshi ni funa u ḓo dzula ende arali u tshi ni funa u ḓo ṱanganedza uri ri kha lufuno a riho kha mbambe ri kha lufuno a riho kha u shumana ndi zwezwo ngori vhaṱhannga vha ano maḓuvha yo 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 vha ṱoḓa u shumiwa vha ṱoḓa uri shandula vha ri ita vho mme vha hayani ende ngoho a zwo ngo ralo a ri thome ri a ri ḓifhelwe nga stage tsho funana a ri ḓifhelwe nga stage tsho spoilana ri tshi uri ri tshi sala ri tshi swika mbinganoni ri vhe ri songo zwelana ngeno fhasi zwino nṋe khomba ya vhane na i funesa nga maanḓa ndi ri kha ḽi lale arali hu ḽa uri hu na zwine vhone vha khou pfhesesa uri ndo zwi siedza kana vhone vha na muṅwe muhumbulo hayi Vho tendeliwa? Kha vha khomenthe hafha fhasi. Kha ri ḽi ṱhaṱhuvhe heḽi fhungo. Kha ḽi ambe, kha ri ambe nga haḽo uri zwa vhukumakuma zwone ndi zwifhio, zwine zwa tea u itiwa ndi zwifhio nahone ni musidzana, ni girlfriend, ni musadzi, ni si musadzi ni tea u ita zwifhio ngori nṋe ndi khou pfesesa uri a thi tei u vha mufumakadzi ndi sathu vha mufumakadzi ndi tea u vha girlfriend nda kona u tou upgradiwa nda iswa kha kha stage tsha u vha mufumakadzi ndi songo thomisiwa fhasi. Ndo livhuwa.